ЙоӀ мара яхалц юкъара ю олуш ду, нийса дуй боху кхо, шариӀатана дуьхьал дац боху. Вайн юккъехь даьржина ду иза. ЙоӀ юй, и марий яхалца юкъара ю олуш. И бохург ду аьлча, суна а цуьнан завод эца мегар ду, со а цуьнан тӀехьовза мегар ду, хьо а цуьнан тӀехьовза мегар ду, важа а цуьнан тӀехьовза мегар ду бохург ду-кх иза. И вайн юккъехь гӀелдаьлла йолуш хӀума ду. ЙоӀ марий яхалца юкъара ю бохуш. Маситтанийн цуьнан завод эца мегар ду боху маьӀна ду. Хьадисехь муха деана аьлча, نهى النبي, пайхамаро ца магира боху, أن يخطب الرجل على خطبة أخيه. Шен бусалба ваша вуй, цо завод дуьйцуш йолу йоӀ юй, цуьнца царна завод дийца Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магийна. Мегар дац аьлла цо. Масала, хьан бусалба ваша цхьана йоӀаца завод дуьйцуш ву. Юха хьуна йоӀ хазъелла, хьо а цуьнан завод дийца гӀерташ ву. Хьуна мегар дац боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца царна завод дийца. ХӀунда аьлча уже цуьнца царна завод дуьйцуш хьан бусалба ваша ву. И бахьана долуш ца мега хьуна иза. حتى يترك الخاطب قبله أو يأذن аьлла. Масала, и завод дуьйцуш волу хьан бусалба ваша вуй, цо и йиталц хьан бакъо яц цуьнан завод дийца. Юха аьлла Делан Элчано, أو يأذن, цо пурба даллалц. Хьажа хьайна. Хьо муха иза оьхуш ву, ва? Со а вара ахь пурба делча цунна. Мегар дарий аьлла. Кхетий? Да, нийса хила болу бусалба динехь кхетам лору вайн. Бусалба динехь хьан кхетам нийса ца хуьлий, галдер ду шадерг.